السلام عليكم. اليوم غادي نكملو السلسلة ديالنا ديال الميكانيك دو بوا. دونك غادي نشوفو لو بي اف دي dans un référentiel non galiléen. دونك شفنا في الفيديو اللي فات لي لوا دو نيوتن وشفنا لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك اللي تيقول لنا ان لا فورس كتساوي لا ماس فوا لاكسيلراسيون. دونك هذاك كيف قلنا انه dans un référentiel galiléen. و référentiel galiléen شنو هو référentiel galiléen؟ هو واحد الريفيرونسيال اللي تتكون عنده واحد لا فيتاس اللي هي كونستون ولا كتكون عنده واحد لا فيتاس اللي هي نول، سوا لا فيتاس تكون كونستون سوا لا فيتاس تكون نول. لكن عندنا واحد الريفيرونسيال وكيكون اون ترانسلاسيون. دونك ريفيرونسيال غاليليان دونك كيكون سي ان ريفيرونسيال اللي عنده واحد لا فيتاس اللي هي كونستون ولا موفمون ديالو كتكون سي ان موفمون دو ترانسلاسيون. بالنسبه للريفيرونسيال نون غاليليان دونك سي ان ريفيرونسيال اللي تيكون اون روتاسيون سوا اون روتاسيون سوا تكون عنده سوا تيكون اكسيليري، سيتادير كتكون عنده la vitesse variante. Voilà, تكون la vitesse varie. Donc d'abord غادي نشوفوا l'expression ديال لا لوا ديال لو برينسيپ فوندامونتال ديال الديناميك في لي ريفيرونسيال نون غاليليان. دونك عندنا واحد الريفيرونسيال ار بريم en mouvement devant r بحيث ان r prime c'est un référentiel non galilien و R c'est un référentiel galiléen. Donc في الريفيرونسيال غاليليان كنعرفوا نكتبوا لو فوندامونتال ديال الديناميك اللي تيقول لنا ان لا سوم دي فورس اكستيريور ابليكي على واحد لو بوين كاينه في هذا الريفيرونسيال R كتساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون ديال هذا لو بوين اللي كاينه في هذا الريفيرونسيال R لاكسيليراسيون ديال M بارابور ا R. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال لو فوندامونتال ديال الديناميك ديال واحد لو بوين اون موفمون dans un référentiel اللي هو غاليليان. دابا غادي نحاولوا اننا نكتبوا يعني لو برينسيپ فوندامونتال ديال الديناميك في الريفيرونسيال ار بريم بحيث ان ار بريم سي ان ريفيرونسيال نون غاليليان. دونك باش نديروا هذه كنعرفوا ان عندي نستخدموا ليكسبرسيون ديال لو شونجمون دو باز ديال لاكسيليراسيون. دونك كيف شفنا في الفيديو ديال لو شونجمون دو باز ان لاكسيليراسيون دو ام بارابور ا ار كتكتب على شكل ديال 3 ديال لي زاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون دونترينمون زائد دونك لاكسيليراسيون دونترينمون كتعبر لينا على deux types de mouvements, mouvement de translation, mouvement de rotation, parce que R' en mouvement devant R. Donc R' يقدر يدير un mouvement de translation, mais aussi يمكن يدير un mouvement de rotation. L'accélération de Coriolis كتعبر لنا فقط على mouvement de rotation, c'est une caractéristique كتعبر juste على mouvement de rotation. زائد l'accélération relative هي l'accélération ديال لو بوين M par rapport à le référentiel non galilien. دونك نحاولوا اننا نكتبوها على الشكل هذا يعني لا somme des forces كيساوي لا ماس فوا واحد l'accélération. يعني نكتبوا دونك باش نكتبوا على هذا الشكل هذا يعني خصنا نكتبوا على لا somme des forces كتساوي لا ماس فوا l'accélération ديال M par rapport لو référentiel R'. دونك شنو باش نكتبوا على الشكل هذا غادي نديو لا ام فوا لاكسيليراسيون دونترينمون لهاد لا بارتي و ام فوا لاكسيليراسيون دو كوريوليس لهاد لا بارتي هادي. دونك عطينا لا سوم دي فورس اكستيريور est égal à moins m l'accélération d'entraînement moins m l'accélération de Coriolis est égal à la masse fois l'accélération de m par rapport à r'. دونك حنا دابا كتبناها على هنا في الريفيرونسيال غاليليان كانت عندنا لا ماس فوا لاكسيليراسيون دو m par rapport à r. دونك هنا عندنا référentiel non galilien donc la masse fois l'accélération de m par rapport à r'. ولكن هنا كتلاحظوا عندنا جوج ديال لي تيرم اللي كيتزادوا لنا moins m fois l'accélération d'entraînement moins m fois l'accélération de Coriolis. donc كيف كتعرفوا ان لا ماس فوا واحد l'accélération toujours représente une force. donc moins m fois l'accélération d'entraînement كنسموها la force d'entraînement ou moins m fois l'accélération de Coriolis كنسموها la force de Coriolis. donc la force d'entraînement est égale à moins m fois l'accélération d'entraînement. La force de Coriolis est égale à moins m fois l'accélération de Coriolis. donc هذه l'expression ديال le principe fondamental ديال الديناميك في واحد الريفيرونسيال اللي هو non galilien. donc باش نعاودو دونك le principe fondamental ديال الديناميك dans un référentiel non galilien شنو تيساوي؟ كيساوي la somme des forces extérieures appliquées على le point M زائد لا فورس دونترينمون. لا فورس دونترينمون شنو كتساوي؟ كتساوي موان ام لاكسيليراسيون دونترينمون
زائد la force de Coriolis. La force de Coriolis كتساوي moins m fois l'accélération de Coriolis. Donc les expressions ديال les accélérations d'entraînement, l'accélération de Coriolis درتهم في الفيديو ديال changement de base. كيما اللي ما شاهدش الفيديو يعاود يرجع يشوف. Est égal la masse ديال le point m fois l'accélération ديال m par rapport à r'. Donc d'abord نشوفوا des cas les moins particuliers. Donc la première cas particulière laquelle عندنا r' en translation devant r. Donc عندنا r' en translation devant r. Donc oméga de rotation ديال r' par rapport à r est égal à 0 parce que عندنا r' en translation devant r. Donc la force d'entraînement شنو تولي كتساوي؟ donc شنو قلنا ان la force d'entraînement كتساوي moins m fois l'accélération d'entraînement. Donc moins m l'accélération la force de Coriolis كتساوي moins m fois l'accélération de Coriolis. Donc moins m l'accélération de Coriolis l'expression ديال شنو هي 2 fois l'accélération يعني la vitesse de rotation ديال r' par rapport à r vectorielle la vitesse ديال m par rapport à r'. Donc كيف قلنا ان r' en translation devant r, c'est-à-dire oméga ديال r' par rapport à r est égal à 0. Donc يعني la force de Coriolis في هذا le cas كيساوي 0. دابا غنشوفوا l'expression ديال la force d'entraînement. Donc la force d'entraînement كتساوي moins m pour l'accélération d'entraînement. Donc moins m l'expression ديال l'accélération d'entraînement شنو كتساوي l'accélération ديال O1 par rapport à r, l'accélération ديال le centre ديال la base r' plus dérivé de la vitesse de rotation de r' par rapport à r vectoriel O1 m plus la vitesse de rotation de r' par rapport à r. Donc بلا ما نعاود r' par rapport à r درت اوميغا بوحدها. donc ندير la vitesse de rotation de r' par rapport à r vectoriel la vitesse de rotation vectorielle la vitesse de rotation de r' par rapport à r vectoriel O1m. Donc كيف قلنا ان في لو كا ديال r' en translation devant r oméga كتساوي 0, c'est-à-dire هاد لو تيرم غادي يمشيو هاد لو تيرم تا هو غيمشيو. عندنا la force d'entraînement est égale à moins m l'accélération ديال O1 par rapport à r. Donc la force d'entraînement كتساوي moins m l'accélération ديال O1 par rapport à r. Donc هادي في لو كا ديال r' en translation devant r. دابا غنشوفوا في لو كا ديال r' en rotation devant r. Donc la force de Coriolis شنو غتكون كتساوي لنا كيف قلنا ان la force de Coriolis est égale à moins m l'accélération de Coriolis. Donc l'accélération de Coriolis est égale à 2 oméga la vitesse de rotation de r' par rapport à r vectorielle la vitesse de m par rapport à r'. Donc هذه تكون عندنا l'expression ديال la force de Coriolis parce que هنا عندنا r' en rotation devant r, donc oméga غتكون عندها واحد la valeur. بالنسبة la force d'entraînement, donc la force d'entraînement كتساوي moins m l'accélération d'entraînement. Donc l'accélération d'entraînement شنو كتساوي donc la force d'entraînement كتساوي moins m l'accélération d'entraînement moins m l'accélération d'entraînement شنو كتساوي oméga ديال O1 par rapport à r plus d sur dt ديال oméga vectoriel O1m plus oméga vectoriel O1m. Donc في لو كا ديال r' كتكون en rotation devant r تيكون عندنا لو terme de translation تيكون nul. Le terme de translation في هذا لو كا هو O1 par rapport à r parce que le centre ديال الريفرنسيال r تيكون ما تيتحركش, فقط تيكون عندنا الريفرنسيال r' كيدير واحد الروتاسيون. دونك هذا لو terme هذا كيولي nul. دونك كنحيدو وكتولي عندنا la force d'entraînement est égale à moins m d sur dt ديال oméga vectoriel O1m plus oméga vectoriel O1m. Donc كاينه واحد لو كا بارتيكولير اخرى هي الا كانت عندنا r' en rotation devant r و la vitesse de rotation ديال r' par rapport à r كتكون constant. donc كتكون عندنا oméga ديال r' par rapport à r est égal à constant. donc الديريفي ديال واحد الكونستون كيساوي 0. donc هاد لو تيرم كيتحيد حتى هو كتولي عندنا la force d'entraînement في هاد لو كا هادي كتساوي moins m نضربها في la vitesse de rotation vectorielle la vitesse de rotation de r' par rapport à r vectoriel O1 m. donc اتمنى تكون عجبكم هذا الفيديو هذا وشكرا.